Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruháingga cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 3 tarík januwari 2026, yíantu de asé ekkán Telegramor mazé hóbor uri aiccé. Onorá yó de asé sunzén goríyoré só. War News Channel bóli hoiyóre íbar mazé tuillé. Toi yíanor mazé hóboror kónzin lekédde, Arkanor Mondu cóoror mazé Arkan Rohingya Salvation Army ibá loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi zibá niki asé, ibá loiyóre de asé bicí bári mukabela soillé. Gail óiye, moijjé, en hoiyóre de asé leikké. Ebar lekédde tarík óiye de januwarir 2 tarík 2026. Gella hailla tuli ainné hóbororé. Te aró lekédde ki, Mondu cóorot, Arkanor Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA loiyóre, zibá zalem Mog bagi, AA zibá niki asé, ibá loiyóre de asé, giyói de macór 25 tarík, Disemboror 25 tarík óite larái cúru óiye, 30 tarík foijjonto soillé. Bicí bári mukabela óiye, en hoiyóre leikké. Toi ebar de asé zibá niki War News Channelor mazé leikké, íba journalist de asé, hóbororé sunzén goijjé de íbar mazé faiyé de. Hóde Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá niki uggúa kut, group area unit. Toi Ammar Said bóli hoi zibá niki group asé, ARSA r, ibá loiyóre de asé, zalem Mog bagi loiyóre 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela soillé de, en hoiyóre leikké de eriya. Te ebar aró leikké de ki, Arkan Rohingya mukabela íbar mazé 25 tarík óite 30 tarík foijjonto soillé de mukabela íbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu de asé uggúa fouj cóhid óiye, en hoiyóre leikké. Te endilla zalem Mog bagir torfóttu de asé no zon moijjé, jahannamot foóñiccé Mog bagi, ar de asé 18 zon gail óiye, en hoiyóre leikké. Toi bicí kúcir hotá, macállah, añáráttu de asé honó hóbor nái. Ar Arkanor mazé networkor problem, yíanolla bóli de asé añára yó hóbor hábori nofair. Toi endilla honó midiyar mazé zodi honó thaim loiyóre tuliyóre ainlé añára hóbor fai de eriya. Te alhamdulillah, kúcir hotá, añárar báiyain de asé, macállah, mukabela gorédde de asé aziya. Gella macór 25 tarík óite 30 tarík foijjonto mukabela goijjé, añáráttu honíkkattu hóbor nái. Kintu añárar báiyain de lagatar de asé mukabela, ham zalem loiyóre mukabela gorát asé. Te alhamdulillah, mukabelar mazé de asé zalem Mog bagi no zon mari félaiye, jahannamot foóñsai diyé, 18 zon gail goijjé, bicí kúcir hotá. Dua goríba. Te aró lekédde ki, ziín zalem Mog bagi de asé gail óiye, iínoré de asé Mondu hospitalor mazé loizaiyóre ítara dabai ocúd gorér. Toi mukabela ibá de asé aró muúmikká bariyóre aiyér. Toi aró de asé mukabela solér. Ar muúntu de asé ki óiye de no de yíanoré de asé ítara War Newsor mazé de asé aró detailor sáte muúntu hoiyóre aibó. Te endilla de asé War Newse de asé hóbororé sunzén goijjé de eçé faiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Armye de asé ar boddac gorí nofarédde ki, zalem Mog bagiye Rohingya koumoré de asé pabilikoré endilla gorí zulum gorédde, ar de asé húdudor baár ói giyé goi, boddac nuaiyé fán ói giyé goi. Yíanolla bóli añára ar boddac gorí nofariyóre zalem Mog bagir loiyóre mukabela cúru goijjí de, giyói de macór Disemboror 25 tarík óite 30 tarík foijjonto. Te endilla aró hoódde ki, añára de asé etukkún fán mukabela gorát táikkum, zetún niki añárar koumoré zulum gorá bon no goré, zetún niki hoóde añárar koumor rait fúlli fúl añára no fai, etún foijjonto añára de asé zalem loiyóre mukabela gorát táikkum. En hoiyóre leikké niya, bad baki lamba gorí leikké, onorá yó fori saiba. Te ar de asé midiya báiyain, onorá yó de asé sunzén goríyoré só hóbor gánoré. Endilla de asé aró militarir torfóttu Puna Cueng, Rasidong, Pokto zaga inor mazé militari hókumote endilla gorí bumbari gorédde, Endilla gorí mora moredde Mog bagi. Military de asé drone loiyóre, dhoóñr dhoóñr hátiyar loiyóre, lannagiri ókkol loiyóre de asé marer. Te Mog bagi ókkol beca beci óite beca beci morer. Toi yiánor mazé Mog koumor de asé Mog bagir honó midiyar mazé honó hóbor edde no tuler. Endilla onora só, Disemboror 25 tarík óite 30 tarík foijjonto añárar Arkan Rohingya Salvation Army zalem Mog bagire endilla mara maredde Mondu cóoror mazé duñrai duñrai. Ítara honó hóboror mazé tuli no aner. Endilla military hókumote jet plane laiyóre Mondu cóorot mari zargói, Rasidongot mari zargói, Punasibongot mari zargói, Kiyottot mari zargói, Kiyopuror mazé marer. Hár zagar mazé marer. Mog bagiye bilkúl ítarar hóboror mazé no tuler. Kiyólla beci morer. Ar de asé Mog koumor pablik ot asé ehón endilla ói giyé goi de. Mog bagittú alok alok táker beci bák. Kiyólla moredde fúañti tákile. Toi yíanolla bóliyo. Te etolla military ókkole hóboror mazé lekíyore Mog koumore tácara deri Mog bagire. Tuáñrare de asé engorí maredde, tuáñra de asé honó hóborot uddá no tulor. Te hoóre de asé tácara ere hóborore lekí ainné aró lamba gorí. Te bad baki Kiyopuror mazé yó toi beci marer. Toi dua goríba mor báiyain, mottún de asé gaa dekka aramiyot eddúr thík nai hísabe. Onorare de asé kella haillar hóborore aziya hoó foijjé.